bethau. Nawr, mae elfennau'r cymyn wedi rhannu i chi'n barod. Maen nhw ar gefn y cader i'r rhan fwyaf ohonoch chi. Pethau bach elfennol ag eto bwysig. Byddwch yn ofalus i gydio yn ymyl y cwpan os gwelwch yn dda. A newch chi sicrhau bod chi'n cael gafel yn y gorchydd ucha yn gyntaf. Bydwch yn mynd am yr un porffor, neu fyddwch chi'n agor y cwpan i'r gwyn. Mae yna orchydd bach arall, tynnu hwnnw'n gyntaf i gael gafel yn y bara. Diolch yn fawr. O gofio 19 mis diwetha, mae geiriau ola'r salm 66 mor briodol yn diwy. Bendigedig fyddo Duw, am na throdd ein gweddi o ddiwrtho, na'i ffyddlondeb o ddiwrthym. Bore da i chi gyd. Does am geiriau i ddisgrifio pa mor llawen ydw i gael bod yma o'ch blaen chi bore yma. Hynny am sawl reswm, mae'n ddiwrnod mawr i chi gael dod yn ôl i'r capel yn dydy. Wedi cyfnod hir wedi gorfod bod adra ar y Zoom. Ac wrth gwrs y ddiwrnod mawr i mina hefyd gael cychwyn ar fy ngweinidogaeth gyda chi. A dwi'n edrych ymlaen yn fawr at yr wythnosau nesaf a'r misoedd nesaf i gael dod i nabod chi gyd. Ar y cychwyn, fel hyn, da ni wedi cael sawl cyhoeddiad yn barod, ond mae yna un gyhoeddiad arall, neges sydd yma o long gyfarch a dymuno'n dda. A dwi'n siŵr, ydych chi'n gwybod am bwy ydw i yn sôn y bore yma. Llongyfarchiadau mawr wrth gwrs i David a Marlene Lloyd sydd yn dathlu ei pen-blwydd priodas 68 o flynyddoedd heddiw. Dwi'n siŵr, ia. Dwi'n diolch am y sgrin yma fan hyn oherwydd mae gennym ni lyniau hefyd. Dyna ni. Wedyn mae'n hyfryd iawn cael dymuno'n dda i chi ac ar ran Eglwys y Tabernacl ac yn bersonol hefyd yn dymuno bendith Duw arnoch chi heddiw. Llongyfarchiadau mawr i chi. Gadwch i ni gyd droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad nefol a sanctaidd, mae llawenydd a gobaith yn dydy yn ganolog i'r newyddion da. Ac wrth i ni ail gychwyn yn y capel heddiw, yn eisiau ata ti mewn addoliad, rydyn ni'n cyd lawenhau. Mae cymaint mae rhaid i ni fod yn ddiolchgar ac yn llawen amdano. Llawenhawn ein bod yn rhydd i thyfoli di. Yn llawenhau ein bod ni wedi gallu dod ynghyd fel cynulleidfath bobl di. Ac felly yn ein haddoliad heddiw, a ni'na hefyd yn eisiau at fwrdd y cymyn, da ni'n gofyn i ti dywallt dy ysbryd glân arno ni fel unigolion ac fel eglwys, sydd yn barod i ddwasanaethu yn ddiolchgar ac yn llawen. Da ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist.
Amen. Mae gawn ni ganu i'r rhai sydd ar Zoom, dwi'n sôn am rwan wrth gwrs. I chi sydd yma yn y capel, ofyn i chi beidio a chanu oherwydd y cyfyngiadau, ond mi gewch chi ddilyn y geiriau sydd ar y sgrin, a o nefol addfwyn oen sydd gen i fan hyn. Dyn, os da chi adra, mi gewch chi ganu hynny fe'n licio chi. Wrth i mi baratoi at y gwasanaeth heddiw, mi ro'n i'n trio meddwl sut fath o deimlad fysa cael bod yma. Ac llawenydd oedd yr thema neu'r teimlad hwnnw o fod yn bresennol bore yma. I ni gyd, dwi'n credu. Ac felly, dim ond un llythyr o'n i'n gallu troi ato fo sydd yn sôn am gymaint o lawenydd. A'r llythyr at y Philippiaid ydy y llythyr honno. Ac felly am y 4 wythnos nesaf mi fyddai yn mynd drwy bob un pennod ohono. Felly gadwch i ni glywed pennod gyntaf o Philippiaid. Llythyr gan Paul a Timotheus, gweision i'r Meseia Iesu. At bawb yn Philippi sy'n bobl i ddiw ac yn perthyn i'r Meseia Iesu, ac at yr arweinwyr a rhai sy'n gwasanaethu yn yr eglwys. Dwi'n gweddio byddwch chi'n profi'r heilioni rhyfeddol a'r heddwch dwfn mae Duw ein Tad a'r arglwydd Iesu Grist yn ei roi i ni. Bob tro dwi'n meddwl amdanoch chi,
Dwi'n diolch i Dduw am bob un ohonoch chi. Dwi'n gweddio'n daer drostoch chi ac yn teimlo mor llawen wrth wneud hynny. Am eich bod chi o'r dechrau cyntaf wedi bod yn bartneriaid i mi yn y gwaith o rannu'r newyddion da. Felly dwi'n hollol sicr y bydd Duw sydd wedi dechrau gwneud pethau mor wych yn eich plith chi yn dal ati nes bydd wedi gorffan ei waith ar y diwrnod y bydd y Meseia Iesu yn dod yn ôl. Dych chi'n sbesial iawn yn fy ngolwg i, felly mae'n naturiol mod i'n teimlo fel hyn amdano chi. Diolch ots os ydw i'n y carchar neu yn rhaid yn y rhydd. Da chi bob amser wedi fy helpu i wneud y gwaith mae Duw wedi roi ni, sef gwaith o amddiffyn a rhannu'r newyddion da am y Meseia. Dim ond Duw sy'n gwybod gymaint o hiraeth sydd gen i amdano chi. Dwi'n eich caru chi fel mae'r Meseia Iesu hun yn eich caru chi. Yr hyn dwi'n ei weddio drosto chi ydy y bydd eich cariad chi'n mynd o nerth i nerth, ac y byddwch chi'n tyfu yn eich dealltwriaeth o'r gwirionedd a'ch gallu i benderfynu beth sy'n iawn. Dwi eisiau chi ddewis y peth gorau i wneud bob amser, a byw yn gwbl onest a di-fai nes i'r Meseia ddod yn ôl. Bydd hynny'n dangos eich bod chi wedi chachub. Bydd yn dangos canlyniad gwaith Iesu Grist yn eich bywydau, ac wedyn bydd Duw yn cael ei fawrygu a'i foli. Dwi eisiau chi wybod, frodyr a chwiorydd, fod beth sydd wedi digwydd i mi wedi troi'n gyfle newydd i rannu'r newyddion da. Mae holl filwyr y gwarchodlu a phawb arall yn gwybod mod i'n yr carchar a fy mod i'n gweithio i'r Meseia. Does neb yma sydd ddim yn gwybod hynny, ac mae'r ffaith fy mod i'n y carchar hefyd wedi helpu rhai sydd yn credu i fod yn fwy hyderus. Does gan nhw ddim ofn rhannu neges Duw. Mae'n wir, mae cenfigen a chysyllteiaeth sy'n ysgogi rhai i gyhoeddi'r neges yma Meseia. Ond mae eraill sy'n gwneud hynny am y rhesymau iawn. Cariad sy'n ei hysgogi nhw. A maen nhw'n gwybod mod i yn y carchar i amddiffyn y newyddion da. Tynnu sylw at nhw hunan mae'r grŵp cyntaf, dyn nhw ddim o ddifri. Yr unig beth maen nhw eisiau ydy gwneud pethau'n anodd i mi tra dwi'n y carchar. Ond pa wahaniaeth? Beth bynnag ydy rhesymau nhw. Y peth pwysig ydy bod y neges am y Meseia yn cael ei chyhoeddi. A mae hynny'n fy ngwneud i'n hapus. A hapus fyddai hefyd. Dych chi wrthi'n gweddio ac mae ysbryd Iesu Meseia yn fy nghynnal i. Felly dwi'n gwybod y byddai yn cael fy rhyddhau yn y diwedd. Dyna ni'n diolch i'r arglwydd am ei air i ni bore yma. Gadwch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Llawen hewch yn yr arglwydd bob amser. Fe dywedaf eto, llawen hewch. O ddiwyn tad, dyma eiriau'r Apostol Paul yn ei lythyr at y Philippiaid. Ac wrth i ni droi atad arglwydd mewn gweddi, ein holl fwriad a'n egni yw llawenhau yno ti arglwydd. A mae cymaint mae'n rhaid i ni fod yn llawen amdano. Llawen hawn am y ffaith ein bod yn profi'r gymdeithas gyda'n gilydd y bore yma. Bod ni wedi dod ynghyd yn dy enw di. Wedi cyfnod mor hir o beidio gallu dod at ein gilydd. Da ni'n llawenhau ein bod yn gallu troi ata ti mewn addoliad. Yn llawenhau arglwydd ein bod wedi gallu darllen y gair gyda'n gilydd. Ond rydyn ni'n llawenhau yn fwy na dim byd arall
am brynedigaeth y byd hwn drwy dy unig fab, Iesu Grist. O roddwr bywyd arwain i ddfoli a thfawrhau, ti sy'n bedithio teulu dyn a pheri llawenhau. Ia, arglwydd, rydyn ni'n cydnabod, mae'r flwyddyn hyd yma wedi bod yn gyfnod anodd i ffwrdd o'i wrth y capel o'r lle o ddoliad. Ac am amryw resymau mae hynny wedi bod o'n loes calon i nifer. Mae'r gyfnod wedi bod yn heriol ac wedi'n llethu ni, ond drwy'r cwbl i gyd, rydyn ni'n ddiolchgar mae ti sydd yn peri llawenhau. Mae ti arglwydd sydd wastad yn troi'n tristwch ni yn llawenydd, a nos ni yn ddydd. Maddau ni arglwydd pob bai. Maddau ni am bopeth a wnaethon ni, oedd yn mynd yn groes i ddwyfol fawredd di. Oedd hynny ar feddwl gair a gweithred. A bydde dyn ni fod yn ddilynwyr ffyddlon i ti arglwydd. Gamau plant, llawenydd a chariad a heddwch yda ni pob un. A bydde dyn ni fod yn barod i gerdded yn ôl dy droed di arglwydd Iesu. Yn barod i rannu'r newyddion da ag eraill yn ein cymunedau a thros y byd sydd am glywed. Arglwydd, da ni'n gofyn i ti glywed ein gweddi ni felly. Gan y bod ni'n gofyn hyn o'ch yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, yr emyn nesaf ydy o llawenhewch Cris sydd ynom. Dwi'n gwybod bod hwn yn upbeat, a bydwch chi'n mynd yn excited fel bod chi eisiau canu. Triwch byd o canu. O'n i'n gael traffath bore yma. Ond os da chi adra, mae croeso i chi wneud o. Llawenhewch Crist sydd ynom.
Eisiau dweud bod ti'n anodd, do. Os ydych chi eisiau rhyw pick-me-up fod pethau wedi mynd yn anodd, a'ch bod chi yn chwilio am ddeunydd sy'n mynd i godi eich calon chi, swn i'n argymell bod tro i rywun droi at lythyr at y Philippiaid. Llythyr Paul at y Philippiaid, a mae'n wir ym mhob amgylchiadau anodd y dwi wedi bod yn nhw. O fan hyn mae'r adnodau sydd wedi fy nghynnal i yn dod. Ac am yr wythnosau nesaf, am y 4 wythnos nesaf, mi fyddai yn mynd drwy 4 pennod gyda chi. Philippiaid llawenydd yng Nghrist. Mi ro'n i'n sôn yn y weddi bod ti wedi bod yn flwyddyn anodd hyd yma. Ac mae'r cyfnodau clo yn dydy o un i'r llall wedi'n llethu ni. Dydy pethau ddim fel agor oeddan nhw. Adraf, nac yn y capel, nac yn y gymuned. Ac y bosib beth pethau'n edrych yn wahanol iawn arna ni am gyfnod eto i ddod. A mae bod yn bresennol yma, bod yma'n dangos pa mor wahanol ydy pethau mynd i fod. Ac felly, dyna pam ydw i'n troi at y llythyr yma. Fel ein bod yn cychwyn ar nodyn obeithiol. Yn benod newydd, i chi fel eglwys, i ni fel gofalaeth, ac yn benod newydd i mina hefyd. So, sy'n ni'n edrych ar y llythyr, sy'n ni'n edrych ar y cyd-destun. Yr apostol Paul sydd yma yn ysgrifennu llythyr i Gristnogion Philippi. Ac yn un o 4 llythyr, ysgrifennodd Paul pan oedd o wedi cael ei arestio, pan oedd o yn y carchar. A mae yna nifer o ysgolheigion yn credu i'r llythyr penodol yma gael ei ysgrifennu yn ystod ei arestiad 2 flynedd o hyd yn Rhufain yn y flwyddyn 62 oed Crist. Mae rhai yn deud bod o rhywbeth tebyg i haws arrest. Os yna tags ar gael yn ystod y ganrif yna, mae'n siŵr bydda Paul yn gwisgo hyn. Bod o'n gael dod o'r tŷ. Ond mi roedd Cristnogion Philippi yn meddwl y byd o Paul. Ac roedd Paul yn meddwl y byd o Cristnogion Philippi. A da ni'n gweld y ffasiwn gariad yna yn ei lythyr o. Oherwydd, mi rydyn ni'n gwybod yn dydan fod Paul wedi sefydlu yr eglwys yn Philippi yn ystod i ail daith cenhadol. Lle gafodd o weledigaeth i fynd yno a sefydlu eglwys. A da ni'n gallu gweld yr hanes yna yn Actau 16. Ond yma, wrth gwrs, gafodd gwraig o'r enw Lydia hefyd drodigaeth ynddo. Dyma'r eglwys gyntaf i gael ei sefydlu yn Ewrop oedd o dan yr awdurdod Rhufeinig. A Philippi yn ddinas fawr yn Macedonia, sef gogledd Gwlad Groeg heddiw. Yn ddibynnol ar eich testun Beiblaidd chi, yn y fersiwn nes i ddarllen yn gynharach o Feibil.net, mae'r benod yn cael ei rannu ddwywaith. Y cyntaf ohonyn nhw ydy diolchgarwch a gweddi. Am y tro cyntaf erioed, 3 wythnos yn ôl, cefais berson oeddwn ni'n nabod o ddyddiau coleg yn anfon neges Facebook i mi. Do'n ni weld y person yma ers blynyddoedd yn y drindod fi eisiau yn y coleg felly.
A mae rai fi ddeud, do'n i ddim yn nabod y ferch yma yn dda iawn. Doedden ni ddim yn gwneud yr un cwrs. Ac doedd hi ddim yn dod i bethau cymdeithasol Cymraeg o fewn y drindod nac yn y côr. Ac felly dwi'n clywed chi'n gofyn, pam nath i gysylltu hefo fi, os oedden ni'n gwneud lot fawr efo'n gilydd. Rhywbeth oedd yn gyffredin gyda ni oedd bod ni yn mynd i'r Oedfa yng Capel y drindod. Ac o bryd i gilydd hefyd, wrth gwrs yn mynd i'r Undeb Gristnogol. Oherwydd yn ffydd ni, oherwydd ein bod ni'n Gristnogion, oherwydd bod ni wedi bod ar daith ffydd a'n gilydd, yr oedd hi'n teimlo bod ti yn gallu troi ata fi mewn cyfnod anodd iddi hi. A gofyn i mi i weddio drosti hi a'r sefyllfa bersonol oedd hi yno fo ar y pryd. Mae gweld teulu Crist yn gweddio ac yn cynnal ei gilydd mewn cariad yn holl bwysig. Yn fwy na hynny, dwi'n teimlo ei fod o'n angen rheidiol. A hynny lles a ffyniant yr Eglwys. Yr Apostol Paul udodd yn Effesiaid 6:18, a beth bynnag ddaw, gweddiwch bob amser fel mae'r ysbryd yn arwain. Cadwch yn effro a dal ati i weddio yn daer dros bobl Dduw i gyd. Un oedd yn driw i weiriau ei hun oedd Paul ynda. Un oedd yn gweddio'n daer dros bobl Dduw i gyd. Yn y testun, mi ddywedodd Paul, bob tro dwi'n meddwl amdano chi, dwi'n diolch i Dduw amdano chi. Dwi'n gweddio'n daer drosto chi, ac yn teimlo mor llawen wrth wneud hynny. Am eich bod chi o'r dechrau cyntaf wedi bod yn bartneriaid i ni yn y gwaith o rannu'r newyddion da. O am gael llythyr fel yna'n glanio yn y post bore llun da. Braf iawn bysa. Ond dyma i chi ddiolchgarwch di-ffiant Paul i griw y Gristnogion yn Philippi, oedd wedi bod yn bartneriaid iddo fo yn y ffydd, yn helpu, yn galluogi i rannu'r newyddion da. Dych chi'n sbesial iawn yn fy ngolwg i, meddwl Paul. Diolch ots wedi yn y carchar, neu yn rhaid yn rhydd, dych chi bob amser wedi fy helpu i wneud y gwaith mae Duw wedi roi i mi, sef y gwaith am ddiffyn a rhannu'r newyddion da am Iesu Meseia. Ia, doedd yr Eglwys yn Philippi ddim yn mynd i droi cefn ar Paul am ei fod yn y carchar, ond yn hytrach yn ei gefnogi trwy thick and thin ynddo. Dyma chi Eglwys naeth gynnal Paul. Y pwysigrwydd felly i weddio dros ein gilydd ac i gefnogi'n gilydd yn ein cynhadaeth o rannu'r newyddion da. A'r hyn dwi wedi bod yn glywed yn ystod yr wythnosau dwythaf wedi cymaint ydych chi yn yr Eglwys yma wedi bod yn cynnal eich gilydd yn ystod y cyfnod clo. Wedi bod yn cynnal, wedi bod yn cefnogi. Wedi bod yn gweddio dros eich gilydd, a mae hynny yn bwysig. Yr ail ran, mae'r teitl sydd yn dwyn, dim byd yn rhwystyr i'r newyddion da. Dim byd yn rhwystyr i'r newyddion da. Dwi wedi sôn yn barod yn do, bod ti wedi bod yn flwyddyn heriol a bod cymaint o newidiadau wedi digwydd. Mae'r ffordd ydyn ni'n cyfarfod wedi newid, mae'r ffordd ydyn ni'n mynd i siopio wedi newid, mae'r ffordd ydyn ni yn cymdeithasu wedi newid. Does dim byd bron sydd yn edrych yr un fath ag oeddan nhw cyn y cyfnod clo. Mae yna rwystra mawr wedi bod. Ond yng nghanol yr holl newidiadau yma, mae yna rhywbeth sydd wedi aros yr un peth drwy'r cwbl i gyd. A'r newyddion da di hynny. Gair Duw,
Oherwydd mae Duw yn parhau i fod yn dad nefol. Mae Iesu Grist yn dal i deyrnasu ac mae'r Ysbryd Glân yn dal i nerthu pobl Dduw. Yng nghanol y chaos a'r newidiadau, mae sicrwydd a gwirionedd yr Efengyl wedi wreiddio'n ddwfn. Eglwys Iesu Grist yn dal ati o ddifri. Paul ddywedodd wrth Gristnogion Philippi, dwi eisiau chi wybod frodyr a chwiorydd, o beth sydd wedi digwydd i mi wedi troi'n gyfle newydd i rannu'r newyddion da. Dyma i chi berson oedd wedi erlyd, wedi giro, wedi wawdio, wedi garcharu yn y gobaith o roi taw arno fo. Yn y gobaith y bydda fo'n torri. Yn y gobaith y bydd o ddim yn parhau i rhannu'r newyddion da ynddo. Fel bod o ddim yn parhau yn ei genhadaeth. I rannu cariad. I rannu heddwch. Yr hyn welwn ni ydy i'r gwrthwyneb sy'n digwydd. Dydy Paul ddim yn torri. Drychwch ar ffydd yr apostol Paul yma. Dwi eisiau bod yn ddewr bob amser, ac yn arbennig felly nawr. Fel bod y Meseia'n cael ei fawrygu drwy bopeth y dwi'n ei wneud. Hyd yn oed petai rhaid i mi farw. I mi, y Meseia ydy holl ystyr a phwrpas byw, a dwi'n ennill hyd yn oed os byddai'n cael fy lladd. Ydy mae Paul yn llawn o'r Ysbryd Glân ac yn llawn llawenydd. Oherwydd ei fod o'n gwybod mae Iesu yw'r Meseia. Ac yn gwybod hefyd bod bywyd tragwyddol yn ei ddisgwyl. Mewn cyfnod ydym ni newydd i gael am y flwyddyn dwythaf, hawdd iawn ydy galoni ynde. Yn teimlo nad ydym ni yn mynd i nunlla. Wrth i mi gychwyn fy ngweinidogaeth gyda chi. Ac wrth i ni gychwyn dod yn ôl i'r capel fel da ni wedi gwneud y bore yma. Mae'n bwysig i ni gofio bod yr arglwydd Iesu Grist yr un ddoe heddiw ac yfory. Mae'n amser i ni fod yn ddewr, fel bod y Meseia'n cael ei fawrygu drwy bopeth ydym ni'n ei wneud, fel ddwedodd yr apostol Paul. Dim ots beth fydd yn cael ei taflu ato ni fel rhwystyr, cyfnod clo arall efallai. Diriwiad Cristnogaeth yng Nghymru fel da ni eisoes wedi weld. Beth bynnag ddaw, parhawn i rannu'r newyddion da. Parhawn i fynd allan i'n cymunedau i caru pobl. I ddweud bod nhw'n bwysig. I ddweud bod na le i chi'n heili Duw. Parhawn i fod yn llawen. Dwi'n cofio chydig o flynyddoedd yn ôl gwrando ar anerchiad mewn datgorfforiad eglwys. Ac darlun oedd yma bod Cristnogion yn debyg i chwyn, i wyd, sydd yn tyfu'n yr ardd. Mae pobl yn mynd ati i'w tynnu nhw o'na, bod yna rwystra bob tro. Cael gwarad ohonyn nhw. Ond beth sy'n digwydd i chwyn, maen nhw'n dod yn ôl. Dim ots os da chi yn tochdi concrit ar ben yr ardd i drio cael gwarad o'r chwyn, hyd yn oed drwy'r concrit, mae'r chwyn yn dod yn ôl. Dwi'n mynd i'n dda iawn i siarad am arddio, achos dydw i ddim yn arddwr. Ond yr hyn oedd yn cael ei ddeud ydy, ydydd y person yma, dydy Duw beth yn mynd i adael ei hun yn ddi-dyst.
Dim ots pa mor anobeithiol mae pethau'n ymddangos. Mae'r efengil a'r newyddion da wastad yn mynd i oroesi. Ac y byddwn ni'n dal i wneud yn gwaith. Gadwch i ni felly fod fel yr apostol Paul a'r eglwys yn Philippi. Yn gyntaf i weddio dros ni'n gilydd, yn ein cenhadaeth, i gynnal yn gilydd, i fugeilio, ac yna i fod yn llawen, a pheidio bod y gofn yn rhannu'r newyddion da. I beidio bod y gofn i fynd allan ac i rannu cariad a heddwch yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd tydi Duw ddim wedi gorffan gyda ni. Ond yn hytrach, ni'n harfogi o'r newydd. Drwy lan ysbryd, i fynd allan i garu, i ddod â heddwch a llawenydd a gobaith. Gobaith yr atgyfodiad Iesu Grist i'r gymuned gyfan. A hynny drwy'n pregethu, ein cyfarfyddiadau a'n gwasanaeth. Mwyn i enw. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd y cymyn, gadwch i ni wrando ar gan y dwi yn hoff iawn ohono fo. Rhosyn Saron, ac yn cael ei ganu gan Llewen Steffan yn fan hyn. Gweithio chi fwynhau fel nes i fwynhau. Rhosyn Saron yw ei enw, gwyn a gweinidog teg o bryd, ar ddengmil fy mae'n rhagori, o'r ddrychau pen yr byd. Ffrind pechadur, ffrind pechadur, dyma'r llywydd ar y môr.
sydd i mi mwy iawn melwyf ac eilynod gwael y llawr. Tystio rwyf nad yw ei cwmni i'w gystadlu am Iesu mawr. O am yn ei gariad ddyddiafol. Yr arglwydd a ddywedodd, fi ydy'r bara sydd yn rhoi bywyd. Bydd pwy bynnag ddaw ata i ddim yn llwgu, a fydd pwy bynnag sydd yn credu yno fi ddim yn sychedu. Byddai byth yn gyrru ffwrdd unrhyw un sydd yn dod ata i. A nina wedi dod o amgylch y bwrdd. Ydych chi'n ei droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd. A nina wedi dod ynghyd. Dyn ni'n gwybod mai nid ein bwrdd ni mohono, ond dy fwrdd di. Ti sydd yn ein gwahodd ni arglwydd. Ti'n gwahodd y gwan a'r blinedig, y rai sydd yn llawen a'r rhai sydd yn drist. Yn reiog a'r tangnefeddwyr. Bwrdd i bawb sydd yma, i ddod ac i gofio am daberth di. Yn horiad o'r bara cawn ni'n hatgoffath gorff a gafodd ei dorri. Yn y gwin cawn ni'n hatgoffa arglwydd. Ni'n hatgoffa o'r cyfamod newydd yn dy waed di. Ein bod ni'n bresennol amgylch dy fwrdd di, mi rydyn ni hefyd yn ymwybodol nad ydy pawb o amgylch y bwrdd. A da ni'n cyflwyno i ti felly bawb o deulu'r eglwys nad ydynt gyda ni o amgylch dy fwrdd di. Am rhai sydd adra ar eu hilwydydd eu hunan. Am eraill sydd yn mynd drwy gyfnodau anodd. Am rai sydd mewn cartrefi nyrsio neu gofal. Dyn ni'n gofyn i ti lapio nhw'n gynnas yn dy gariad di. A gad iddyn nhw brofi o'r un cysur a brofw nina hefyd o ddod o amgylch dy fwrdd di.
gan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni wrando ar eiriau sefydlu'r swper. Fel mae'n cael ei ddisgrifio gan yr apostol Paul yn y fan hyn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn er cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro'r yfwch ef er cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Ein braint ni felly yw dod o amgylch y bwrdd. A mae croeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist, ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd ef. Chydig bach o amser i bawb. Yr arglwydd Iesu Grist felly a feilodd mewn darn o fara cyffredin. Fe a'i dorrodd yn dweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri drostoch chi. Gadwch i ni felly fwyta o'r bara er cof amdano. Yn yr un modd hefyd, yr arglwydd Iesu a feilodd mewn cwpan o win cyffredin, gan ddweud dyma'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadewch i ni felly yfed o'r gwin i'r cof amdano. Diolch i ti, Nefel Dad, am ein porthi am bwydo fel aelodau o gorff ysbrydol Crist. Mi rwyt ti wedi'n cadarnhau ni yn sicrwydd dy wirionedd yr Efengil. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus ac i gyflwyno'r gweithredoedd da hynny gyda'r perais ni'n rodio yn nhw. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gadwch i ni wrando ar yr emyn olaf i ddod â yn gwasanaeth anhoedfa ni i ben.
A gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi oll. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi.
No.